Wali żabami, ciemno, zimno. Już tego nie wytrzymię. Ale zamuła nie idzie ani robić filmów. Musimy się kaś dali ruszyć. Jadymy do Breslau, Pieronie. Gorszej pogody żech nie mógł wybrać. Jak się to godo po śląsku, heute fahren wir mit dem Zug nach Gleiwitz, dann nach Breslau, geradeaus. Ja, no i to jakoś tak to będzie. A tu chłopcy robią, idzie robota, dobrze, dobrze, niech się to trzymie, dobrze robią. Pozdro dla wszystkich chłopaków z Bytomia. Tu jeszcze dziś zaświeci słońce. Fajny jest ten Bahnhof Gliwicki. Jeszcze niedawno zazdrościłem go, że taki mają fajny, schludny, ale teraz już czystym sumieniem powiem, w Bytomiu je lepszy. Jeśli by się ktoś zastanawiał, czy deska w pociągowym klopie nadal bezlitośnie opada, już nie. Zachód. Pokażę dzisiaj Państwu 4 wielkie rzeczy we Wrocławiu. Na pierwszy ogień wielka wieża wodna, wybudowana, a nawet tam jest napisane 1904-1905. Tam na samej górze był punkt obserwacyjny do artylerii niemieckiej w 1945 roku i tam siedział hop i tam byli Rusy. I on mówi, tam napierdalać, tam w ruskich, i oni tam strzelali w nich. No, a on tam siedział i kiedyś tam było można wjechać za 10 fenigów na samą górę. I tu jest jakiś gargulec albo małpa, która se wpycha coś do mordy. Rybka to jest. Jaka rybka? Aha, faktycznie. Rybka. Patrzcie, tak kiedyś budowali przy takiej prymitywnej technologii. Porównajcie sobie do muzeum, albo już nie będę się nad tą Warszawą znęcał. Druga wielka rzecz. Wielki kościół, których tu zresztą nie brak. Budowla z 1909 roku w stylu neoromanizmu. Wcześniej kościół ewangelicki, teraz katolicki pod wezwaniem świętego Augustyna. Piękny, jak cały Wrocław. Ładna taka panorama. Tu macie wieżę, tam remontują dawny psychiatryk, tu macie piękny kościół i tu macie piękne bloki. Obsługa klienta w Tauronie. Tak to se można siedzieć w robocie. A tam już pomału na horyzoncie wyłania się największy w tej części Europy, a być może i na świecie, Pulok. No i cóż można powiedzieć o tym monumentalnym, falicznym dziele architektonicznym? Na pewno jest to największy organ płciowy Rzeczpospolitej Polskiej, zaraz obok Wielkiej Ważajny w Rzeszowie. Także apeluję, aby Wrocław i Rzeszów były miastami partnerskimi. A tu w otoczeniu Wielkiego Penesa postawiono takie biurowce. Całkiem takie ciekawe. O co chodzi? I tu Wrocław po raz kolejny łączy architekturę nowoczesną, minimalistyczną z architekturą klasyczną z ubiegłego systemu w nurcie, no słabym nurcie, ale to się też może komuś podobać. Piesek mówi hał, jest żuk, motyle. Seks shop. Artykuły śmieszne. Artykuły śmieszne. Zgorszyłem się, idziemy. Tu już podwaliny pod jarmark wrocławski świąteczny, chociaż połowa listopada, ale na Bytomiu też stoją już w 3 miejscach choinki, także czemu nie? Ale jarmark to zrobimy osobny film.
No, rynek we Wrocławiu taki jak ostatnio. Już sztampa, już to wszyscy znają, nic ciekawego. Test kuchni regionalnej wrocławskiej. Bułka z masłem. Kuchnia regionalna. To są fryty z czym? Majonezem bazyliowym, pietruszką, jalapeno, Japaleno, skolopendron, grzaniec aperola, grzaniec czerwonego wina, fryty, burger. No. A z takich rzeczy, które na poważnie warto odwiedzić i zobaczyć we Wrocławiu, to na pewno stary cmentarz żydowski przy ulicy Ślężnej we Wrocławiu. To jest wielki, piękny żydowski cmentarz, nekropolia, bardzo stara, gdzie mamy nagrobki z początku nawet XIX wieku. I jest to jedyna w całości zachowana, kompletnie przedwojenna nekropolia wrocławska. Na tym cmentarzu można znaleźć bardzo dużo nagrobków znamienitych i zasłużonych dla miasta i nie tylko dla Wrocławia postaci, jak na przykład rodziców od Edyty Stein, czyli świętej Teresy Benedykty od Krzyża, albo od Tiktina Gedalie, czyli pierwszego królewskiego rabina Śląska, który ten tytuł dostał jeszcze od króla Prus Wilhelma IV. Znamienitych historyków, botaników, biologów, pisarzy, a poza tym miejsce, zwłaszcza w jesiennej aurze, jest wyjątkowo urokliwe do obejrzenia, także no myślę, warto się wybrać. Ale i tak wszystkie te cuda architektoniczne i nie tylko, niewątpliwej urody, jakie ma stolica śląska, bledną. Bledną i nie mają szans przy tym, co pojawiło się w Bytomiu. Nowy Lidl na Tarnogórskiej, wow! Ale by nałaził na zakupy. Zostawcie jaką łapę w górę i trzymajcie się ciepło. No, ciepło dosłownie. Trzymajcie się ciepło dosłownie, bo jest mróz.